hanoin katak GMN média ida ne'ebé ke ha'u pelumenus to'o agora haree nia profisionál i haree katak nia meiu ida ne'ebé ke fó halekar informasaun ba povu Timor tomak, hanesan mós ba komunidade internasionál. Primeiru, ha'u hanoin katak ita manán ho esperiénsia ne'e, ho tempu, GMN nu'udar média ida ne'ebé ke ita bele, biar privadu, mas ita bele dehan katak hanesan nivel nasionál nian, porque fó informasaun kuaze ke 24 horas. Pelumenus, partikularmente, lori ami família nia naran, ami fó ami-nia parabéns i susesu ba média GMN, porque ita bele dehan katak média maka hanesan povu nia tilun, povu nia matan, povu nia ibun. Sira maka bele fó informasaun, ita bele dehan katak bele rezolve konflitus através de média.